Assalamualaikum. Hari ini Tete Atika sakit panas dan flu serta pilek. Bismillah ya, kita ikhtiarin untuk sembuhnya dengan memakai ini, obat tradisional, bawang merah sama kayu putih plus kaos kaki. Pertama-tama setelah bahan-bahan semua tersedia, bawang merahnya bisa diiris, bisa juga di ini ya, lalu campurin dengan kayu putih. Habis itu diaduk-aduk dulu biar meresap, lalu dibalur-balur ke kakinya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sehatkan kembali anak gadisku, insya Allah. Bismillah ya Naya. Dengan memakai ini Teteh sehat lagi, ceria lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan ikhtiar ini Teteh sehat lagi ya. Lalu masukin bawangnya ke dalam kaos kaki, lalu pasangin kaos kakinya ya nak, ya seperti ini hasilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sehat ya Allah, ya Allah, ya Allah. Insya Allah ya nak ya, sehat lagi ya nak ya.